Azul fell-awen ar la vidéo tayeḍ akked Friends. Ass-agi ad netɛellem cwiya l'anglais akked Friends. Ad nezwar di tazwara, ad nwali la vidéo-agi, syin ad d-nesfehem akk acu heddren bugras. Rachel and Phoebe's. Please leave. Leave. But I just said leave. Yeah, I know, because you have all the good words. What do I get? I get it's and, oh, I'm sorry, I have a. Forget it. Oh, Phoebe, come on, that's silly. All right, so let's switch. No, I have all the good words. Okay, fine. Hi. Meɛna-s azul. Nezmer daɣen ad d-nini hello. Good morning. Hi, it's Rachel. Azul, d Rachel. Meɛna-s Rachel akked-k. Xaṭer di la vidéo-agi ad tpreparint répondeur. Hi, it's Rachel and Phoebe. Azul, akked-k Rachel akked Phoebe. Wait, wait, wait. I just said leave. Arǧu, arǧu, arǧu. Tura i d-nniɣ leave. Wait, arǧu. I just said. Just, am akken i tura kan. I just said. Tura kan i d-nniɣ. Said i d-nniɣ. Say, lmeɛna-is ad d-tiniḍ, ad s-tiniḍ i yiwen lḥaǧa. I, nekkini, I said, nniɣ-d. Keččini tenniḍ-d, you said. Amek ad d-nini, tura kan i d-tenniḍ? You just said. I just said leave. Leave, lmeɛna-is ǧǧed. Yesɛa daɣen lmeɛna wayeḍ, ffeɣ. An example, I will leave the room. I will, nekkini ad, leave, ad ffɣeɣ, room, si texxamt. I will leave the room. Ad ffɣeɣ si texxamt-agi. Mi di lkuntekst-agi yebɣa ad d-yini ǧǧed, azul, ǧǧed amisaj. Leave a message. Ǧǧed amisaj. Leave a message. Message. Amisaj. Yeah, I know. Ẓriɣ. Nekk, I. Netta, he. Nekk ẓriɣ. I know. Because, axaṭer. Because you have, you, keččini, have, tesɛiḍ. You have. Amek ad d-nini nekkini sɛiɣ? I have. Amek ad d-nini netta yesɛa? He has. Daki has. Toujours neqqar-d have, ala ma yella d netta neɣ d nettat. I have, you have, nekk sɛiɣ, kečč tesɛiḍ. Ma yella d netta yesɛa, he has, nettat tesɛa, she has. What do I get? What do I get? What? Acu? Get, sɛiɣ, yesɛa lmeɛna daɣen i wayeḍ, ilḥeq-iyi-d. I get a message every day. I, nekk, get, yettelḥaq-iyi-d. I get a message, yettelḥaq-iyi-d umisaj, every, yal, day, yal ass, every day, yettelḥaq-iyi-d umisaj yal ass. Wagi d lmeɛna-is i nessexdam s waṭas. Mi daki yebɣa ad d-yini sɛiɣ. What do I get? Acu sɛiɣ? Get neɣ have daki sɛan yiwen lmeɛna. I got nothing. Ulac akk d acu sɛiɣ. Nothing. Ulac. I got nothing. Amek i nettpozi la question? Chaque fois nxeddem do sdeffir usujet. Do I get? Est-ce que sɛiɣ? Amek ad s-npozi la question i yiwen, ad s-nini, est-ce que tesɛiḍ astilu? Sɛiɣ d have, astilu, a pen, pen. Amek ad s-nini, do you have a pen? Ma yebɣa ad d-iripundi kini sɛiɣ, yes, I do. Ur d-iqqar ara yes, I have. Ad d-iripundi s do. Soit do, soit don't. Sɛiɣ, yes, I do. Ur sɛiɣ ara, no, I don't. Amek ad s-nini i yiwen, est-ce que tesɛiḍ l'ordinateur? L'ordinateur, computer, computer. Do you have a computer? Yes, I do. Sɛiɣ. No, I don't. Sɛiɣ ara. Forget it. Ma nebɣa ad ten-id-nsenṭeq amek t-id-senṭaqen nitni, forget it. Ma d-naf un T entre deux voyelles, yettuɣal d ra, ra. T yettuɣal d ra. Forget it. Forget it. It, ma d-naf un T à la fin, souvent, ur t-id-nsenṭaq ara. E. Yettuɣal d e, e. It, e. Forget it. Forget it. Forget, lmeɛna-is ttu. Amek ad d-nini yettu? Netta, he, yettu, forgot. Exemple. Amek ad d-nini iḍelli ttuɣ nnwaḍer-iw? Iḍelli, yesterday. Nekk ttuɣ. I forgot. Forget, truka. Mi la iḍelli, forgot. I forgot. Nnwaḍer, glasses. Temcabaɛ la glace, nnwaḍer. Glasses. Nnwaḍer-inu, nnwaḍer-iw nekkini. My glasses. Nnwaḍer-is netta, his glasses. Nekkini iḍelli ttuɣ nnwaḍer-iw. Yesterday, I forgot my glasses. Par contre, lǧerḍ yesɛa akk lmeɛna dagi. Ttu-t. Dagi tebɣa ad d-tini belli yeffiɣ ara fell-as. Parce que tin Rachel tesɛa akk awalen-nni yelhan, nettat ggan-as-d kan I, get, he. Ɣas yeɛǧib lḥal. Ccɣel akken, ah ouais, jamais, jamais nxeddem akkaki. Impossible. Xas ttuɣ l'idée-agi. Forget it. Phoebe, come on, come on. Come on. Lmeɛna-is n ṣṣeḥ. Come, weḥd-s, lmeɛna-is arwaḥ. Come here, arwaḥ ar daki. Daki, here. H E R E. Here. Come here. Mi come on, come on, aha daɣen. Come on, aha daɣen. That's silly. That's silly. C'est bête. That's. Am akken d tmesxir. D. That's. Bête. C'est bête. Yo, nekfa la vidéo n wass-agi, ntɛellem-d aṭas imeslayen, aṭas les expressions s wacu nezmer ad nehder. Npratiki daɣen cwiya amek ad nehder nekkni. Je te conseille ad s-tɛawdeḍ i la vidéo-agi azekka-yina, neɣ ass azekka-yina, akken ad d-tesmektiḍ akk les mots-agi. Ḥfeḍ-iten daɣen. Timlilit di la vidéo tayeḍ. Ciao.